Seagdain fáilte over fad go counter Ráth Chairn wacharí méhan na míad Comórtas Peile na Gaeltachta fiche cúig agus siúl an sa counter Gaeltachta is fuide Sóisir stócha sa tír fad agus ceantas na counter Gaeltachta is lútá gain agus an furin bailin sa Clann Na Gaeil iad sanna dulchan parkin sa a grech Comórtas Sóisir chaide na man agus iad dhéachint leis na cuasain más maileat Na Gaeil Óga ó bhlá clia ón bríomh chaide agus sin súil le anna chóracan sa Clann Na Gaeil bhuadar san an cref Comórtas Sóisir in nurig mar sin be míad súile anna chóracan sa. Tá méidíh na fórne dúis fé mar atáid a gaiinetas nó le Clann Na Gaeil i bhrí héan dómh san sa bháide tá tesa pléamain. Alána ní áinle, Cailán ní chuna chúil agus céit ní gán an lína lán chúil agus an lína lechúil halí ní bhacín an captéan, eile ní cumáis, lár slí agus níomh ní chuileáin. I neice le, libhí ní cheala agus lár ní heisí atá lár parcadóibh agus na tosathe, éhan ní gáinle, lánit ní cochaí, céilí ní chasaide agus an lína lántasach, eile ní chuail, Louise í argáin agus seána ní tuile. Maidir leis Na Gaeil Óga, well, ha mí deachtar na hibhreacha atá sa chlár an sa dómh siúd. I bhrí héan cuimhe ní churagáin, Arlín Conway is ibhre dó, Muireann Ceartain, cuimhe ní bhfuilí, Sarah Bryant ibhre cúig agus étáin hecéad, Emma ní bhícháin in neice le. Lár parcadóibh tá níomh ní laithe agus siomhre ní bheacháin. Éadaín ó snodig, ibhre de, Anna ní chuileáin, Sarah mé caibhánach, Noel ní bhuirí, Ráine ní lócháin agus éabha ní rion. Sin nach mór Olavan sa agus an fácénig go fiochan go díal hánig rí anna taineh nuas ar na manáin sa rud ná raibh ó bhaidan bhí sé anna lechan sa ó bhaidan screanna troma báistí á chahabhige agus well ní chuirg son isteach ar na fórnan sa mar há fáce fiochan go díal há leohanne láidir gaothe i séide agus an chóir san ag an bhuireann baile a dtíorthain dú réir mar a háisiad ar an barc an sa chiad le ach go háirithe. Agus na héanad ina cheartan sa ag cumann Clann Na Gaeil bunaíoch iad a 2000 sa dó nuair a tháinig cumann na Gaeltachta sa i Ráth Chairn agus cumann buí le chéile agus fé mar a deidim há siad ag immert Comórtas Peile na Gaeltachta ó hin ar slíomháin nó ar slí eile agus gan dát i bíad a bhuaig Comórtas Sóisir na man an na rig agus maidir leis Na Gaeil Óga bhfuil is tócha go bhfuil siad san chomaith ar cheantas na fórne is óigean ó na cumann is óige san Ráth Chairn bunaíoch a 2010 iad a geantar leabháin agus iad san hénig idir na fearamh agus na maná iad tééis bheith gimmert in na héal Comórtas Peile na Gaeltachta ó 2010 agus buinn siad anna húp agus anna hásamh as bí siráilta na héim bbliain. Agus an spéir a duidiú an sa agus déanana sé thuile báistí idir seo agus i deire na himmartha bí siráilta ach mar sin héin écht ibridíanta ag an gomanáitiúil as an Comórtas seo a chur le chéile agus tá an obair míúlach istechan le bheith fíornach na héan bbliain agus slua deaspaile istechan sa chomá chun fiochan ar maná na háite na Clann Na Gaeil agus siráilta go méid slua tibídatha ágéiscinnte goin an sa an deire seachtaine ar fad. Agus na chogur magur inis na Clann Na Gaeil iad baile le chéile agus na focail agus an gríosa agus an molla dearnacha dhéanamh an bainisteoir Cristór Henry ortha son agus Na Gaeil Óga iad hénig baile le chéile inis chomá panéal mór mílteach ag maná na háite os nach mór 10 imreoiricha agus ní bhecha méid ceanna agus Na Gaeil Óga ach mar sin héin be sé son
scuiteach an caide an sa nuair a chafar an chaid an áde. Gan dátá sé sais et nó níos eite ná mar bhíon de an áin sa Comórtas Peile na Gaeltachta tis gúil idir difríocht tóch idir na rialach anú I Peil na bhar is atá I Peil na man viidir iagsúil na chéile I gcónaí ach well cín si bhíon an stúa leithir cuil nuan sa dus chluí na bhar agus mar sin dó agus fé mar deirim go chéanad in na cheartan sa dá anna Comórtas chunic mar chluí úntaach a hena hénig an sa ar maidin agus go dain tránóna a réid chomá agus beag fiesta caide fiesta Peile peanaine a heistíon nuirte húirtar an Spórt a be sé gin as seo go tránóna díanach déalúin agus fórne take ho chéidir cnesan na tíide chun páirteach lachas a féile sa féile Spórt féile cultúra agus ceann de phríomh imeachtaí na nGaeil in éireann na héamh bliain. Agus an réiteoir a gléach ar na himneoirí. Agus chusin sibh an son na gártha moltacha agus an nach mór a lomh agus na himneoirí amacht go dtí na honna de capach dóibh. Lína leat sin sin tá éidirn ó study an ní chuilin agus fíbra agus lína lán tosaí tá Chloe ní grífa Emma lína spinne am agus an fear an bhíon na deacrachtaí I gceas na Tráchtaire agus na thurlabhraíonn sa leis na fórne bátaí agus dóilm bhfuil siad ina gceartagainn agus sin nach mór alamh fé mar a deirim. Agus cín si san an bhaid séide agus séad an chóirsan ag an bhfuir an baile fé mar deirim sa sa chiad le ach go háide agus be siad sanna díraigh. Anna húsa chur Lena Comórtas idir barc bhaile hénig gan dátá páirc eile istí an ábuí ach mar sin héin an fágsa a fíochaint go húntaach an sa dóibh. Agus a bhélinn agus an seileh sciran na caide buaite ag Clann na Gaeil den géadaíireacht seo ruathar isteachchan sa ó éabhaid ní áin le má bhuain an chaidir há sé céhan sa há sístigh sa cheannóg sleannig sí an son túr cehar baile hen na diaag in na timppel ach pointe fachta mar sin héin ag éabha ní áin legus sin anna húscartha ag an bhfuir an baile le seo. As an seileh buaite ar náis ríiste go sin pasta isteach go dtíon lán tosaí há sístigh sa cheannóg bhfuil báide luan sa againn há go dainn Louise í ar gáin te sin ceann san na gháilte agus bhfuil pointe agus báid as cos a dacha an son ag Clann na Gaeil agus bhfuil sin fós sa chiad nómant an immertin sa. Agus patún beidir an gicamach an son an seileh buaite ar náis fé mar há díanta ríistin sa célí ní chasada an son á cheolaisteach há siad éile isteach a ríist Louise a ríist lena Gaeil Óga na bháil ar fad ag an máideoir an son níl an dain séir cíoch na fós mátá íireacht an son lena Gaeil Óga ag blánaid na cochaí ach an ceann san mithe ar chlé agus ar fóríl agus bhfuil brú nach beag á chur ar chicamach Na Gaeil Óga agus báid agus pointe fachta ag Clann na Gaeil seachúniad a ríis báta a bhain eile sin ceann ard sin ceann crín sin Harris sin trasnán pointe eile fós fachta ag Clann na Gaeil agus bhfuil gan an dáineomint mithe fós agus báide agus rá pointe fachta agus an sin níos fearan is. Siúbra ní bheitcháin an son agus an Na Gaeil Óga díreach túsach pas anna scuilte an son buaite ar náis ag libí ní chealla. Seo bláinid nic ochaí inis
agus í sinna fiochan suas fiochan do bhléine a choirí leistigh sin anna chaidir fadisteach a Joe Louise í ar gáin a chuoin Counson bagáinín beag grád a níl mar chimeátí stige há duine séir stig sa chearnóig trasna bíal a bháide ach bhí san pas beag grád da éha ní áin le agus well bhí chansan san is tócha leis Na Gaeil Óga ná scíleidir báide eile isteach. Kick sé amachchan is agus Na Gaeil Óga. Agus an Counson tóca is saol a Joe taobh hawl na páic ach an Counson anna scíilte fad agus ag kick slasa an sa ag Clann Na Gaeil gan é an bhíl ortha son an Counson a hógaint agus a sé a garachíd an sa le lára ní hasí há bert wastig de sin Ceann ard bhfuil sé cíochnathe sa líon tá go dain agus an Counson well nadidir an passaí ann nó íocht ar bháidir cuma son mar há sé cíochnathe sa líon agus lára ní hasí an Counson bhuaig an hap ar an máideoir an son. Agus well rudaí dul Clann a gcuine Na Gaeil Óga an sa agus tíomháid inis agus cháfuinte scíilte isteach acu agus iad fós folamh ar chlár a scór. Brúachar ortha agus ní feice tathbogurtha feicin éachar sífra ní bheacháin an passan nithe chomh fada le éha ní rion sin pass dain séireach isteach ach bhí na cúlathe ina meitheigh inis agus ghaanta suas go maithan son sin pass anna bha suas clíán na páirce mar bhfuil blánaid ní cochaigh ní hí ach éha ní áin le agus an pasta go bhhaig go seánna ní heile an Counson isteach cuma anna bhrásach lándanam ar chosathe ile Clann Na Gaeil seo Louise í ar gáin há sí gartha isteach pas trasna bhíal a bháide agus an Counson an Ceathrú báide chur isteach a bhí eile ní thuaile fuair an Counson ach is cuma ce fuair mar cheir a bháide agus rá faointe fachta inis sa chiad chearnómatí goile agus dí a dul ina gcuine agus an seileh fachta a ríist bláinid ní cochaí sin pas trasna inis éha ní áin le an sciire caiilte agus an Counson sábháilta ar éigean agus Na Gaeil Óga agus bhí chanslán á scíleidir an cúgiú báide isteach an son agus há kick séir amach an sa agus well há anna stad buinte asta an sa lua go mas an immert agus well Bert imreoir teist an gabhálaí anmh le chéileann son agus kick séir isteach a bheith ann libí ní chealach an Counson hógaint an Counson tóca ísio le kick jo sí ar na ríiste í gara isteach tíad Marcáil anna scíilte ar fadar son agus sin báide eile fós ag Louise í ar gáin agus well rudaí dul a Clann a gcuine mná na hart cathrach an sa agus éad 6 pointí dhéag ar gúil gan sénómatí héin caite an seileh i ríist ag Clann Na Gaeil an Counson seolta Harris an trasnán agus bhí 7 díag de faointí atartha sin 8 díag de faointí inis atartha 5 fachta ag mná Clann Na Gaeil agus Na Gaeil Óga fós folamh fós gan é an scór níos sin kick amach níos fearr ó chuomh ní churagáin ach a ríist an seileh rial an vantáistin sa ag libí ní cheala maithistín wathe rúsáid sin pas glóite pas glic isteach an son na Joe Louise í ar gáin seileh i cihinis há sí ar a cúr le héin le foiir na bróige ile anna géar sin puinte anna bhear fadar fadan son ach ríist hín Marcáil róscailte an son agus cai siad é sin a hena suas maithistín wathe feicin éachar a gáitón gluthe sa a sé lua fós a chai siad 9 pointí dhéag ar gúil agus sin lua go más a chluthe níos Na Gaeil Óga díreach dul ar an únsaí seo an dara bátas a chluthe sa a chan seileh buirte hena sé ríist ag Clann Na Gaeil
Gur an pass an bagáín scaoilte bláinid na cochaí agus pass mór fad isteach ach bheith an ghair an gceann áirithe san faoi se beag das Na Gaeil Óga agus fiochan bhuam síos an dáhín sin sa ceathrar anadaí agus Na Gaeil Óga agus duine amach go bhfuil beidir fiche duine có ag Clann Na Gaeil agus ní nach úntaach istóch agus an fuair an baile an gríon take amach inis agus na hen sort aimsir a dhéiscinnte an sothagain bhacharí na mí Na Gaeil Óga I dtíorg dul an únsaí ach bú mílteach damananta áchar an san saoire mé caibhánach agus brú cíanna áchar cí an san éabheith ní áine agus sin pass pointáilta chomhfada le lár ní heisí sin pass níos fearr fós isteach agus an painte son bhfuil se thar sin tras ná níl an daraíocht ar fóríl ag Clann Na Gaeil agus iad a glúiseach go hanna bhahan sa cóimar twa sin pass sin cic amach níos fearr siomh ní bheáin an son brúachar irthe agus anna brúachar irthe agus adóg séte an réitóir idir rám sa glecin san de bhí éhain na cáinle amach leis an gicamach ach a ríist brú nach beag áchar orthagus an seile buirte Ceannais ag Clann Na Gaeil eile ní thuaithe garatíd níl éine ina timppel lena dasóig Harris an trasnáin sin anna faointe ag eile ní thuaithe agus well rihan ráis ar fad an sa le Clann Na Gaeil 20 pointe cúig bhaide agus cúig pointe ar chláir a scóra có agus sin fós anal lua sa chluthe ach an seileh buirte don báta san ag Na Gaeil Óga agus cic sé an sotha có ach an ceann san ráscaoilte ar fad agus seo chuain bláinid ní cochaí a ríist báta a bhain eile haisí garatíd duine bert go dithe cé an ceann san buailte cé Harris an trasnáin sin anna faointe éanaar an son ag bláinid ní cochaí agus well chuig bhaide sé faointe inis ar chláirach a scóracha san agus ha mín fós a feitheamh leis an giad scór ó bhaná na príomh chathairach chuig seachtain is go agus bhfuil isteach go cumá suas leis na scór na hágáilte go cór na gaotha go gan dátan sa rud a déanamh rudaí níos fós a ráibh seo chuúníad a ríist bert ar a gúr le héananig inis lena dáran Harris an trasnáin bin láire ní heisí báide fachtacha pointí fachtacha agus iad anna láidir ar fad timppel lár na páirce nis mar sin bhfuil an dartíanta ag Na Gaeil Óga ar an gceann san níl sciar na caiide caiilte go fachtaigh sé ní thuile iad éalathe tíad a ríist agus an ceann san anna hábháil an son ag cuomheh ní chorragáin í numar cama béidir an son ag an tosaí agus bhuairnta gur an son marthal ortha ach mar sin héanaí cuomheh ní chorragáin istí go máid Na Gaeil Óga is si dúise bhí sin na beithaigh agus hábháil sin iirecht áirithe son nis mar sin Clann Na Gaeil a ríist si halaí níomhachín an captéan agus adóg séite an immart stoppa hen sa ceann san tócaigh Seánna an ceann san bagáinín beag rá ada ach an bhart an tíorthóid cimeáta héistigh go mar sin héin sin step rionce an son agus an bert an sonnaistigh halaí níomhachín ar ghuiine an captéan an ceann san sábháilte ríistigh an báideoir agus bhfuil mar ach an báideoir bheith cúpla báide eile scaoilte isteach agus Na Gaeil Óga le cúpla nómata nuas ach ríist brú mílte chachar ortha agus níl feic a tacht bog ortha ná feic mar é sin pass amach idio éadaín níos nádaigh agus an ceann san fós is seileh pass san sin pass anna bhaithis inis bheice míad chiad scór se chuin siofra ní bheáin agus éalathe isteach an son
Mach a ríist leis le Clann na Gaeil. Míid an san hall slóid dasbail heisteach an fiochaint bhfuair an áitiúil. Lára ní haisí an san brú chuirthe agus bhfuil sé buait Ceannais agus Na Gaeil Óga. Tá mar ha kick séir acu. Agus an ceann san bhfuil sé garthamach aige Clann na Gaeil háid san hir ston bhí seánna ní hiile. Agus an ceann san scaoilte isteach aici I Joe na Dosathe. Há siad eile isteach a ríist an sa an Chairn óg oscailte os a gáir amach agus sin puinte eile fós ó Clann na Gaeil. Cúig a né inise cosan agus sin fós a feithimh. Lena giad scór. Tí nuairtí diag imithe agus seochún a ríist. Clann na Gaeil, bláinid ní cochaí, an pasta chuithe wethe ice an ceann san buailte ach an ceann san buailte chlé agus fóríl. Agus be kick eile amach an sa I gceist Na Gaeil Óga. An dal beag buaitóirí an chluiche sa gimar tú chluiche lechanis tróna amáireach. Clann na Gaeil a ríist, tá siad má anna faointeálta leis na passanna an ceann san seolta Harris an trasnán agus ceann eile fós acu. Sin cúig I 10 inis ar chláir a scór. Ag mná na mí. Agus sin níos fearr inis. Heasla na héine hansa I stáilm an chiad scór ag iscint. Das Na Gaeil Óga, femar derim, iad a tacht an Comórtas ó 2010. Cumann Gaelach, cumann Peile agus amá na Gaelach san Ráth Chairn, an nós leichrólach lí huas I míl ferste chomá. Agus seochú cumann há nach mór chóthó cían na 2010 bunaí Clann na Gaeil. Tá siad eile isteach a ríist agus ábáid eile fachtacha éha ní áile leis an ceann an báta áirithe san sin sé bháide inis ag Clann na Gaeil. Agus iad anna faointeáilt ar fad iad anna hócathe gan dát coirithe bliana an nuirig. Agus iad cumann na maithasa acu, hasa gom go bheith seo an chiad cluiche I Comórtas na bliana sa. Ach tá siad tasnú tús má leanna hibire idir siad. Agus, well, an réiteoir a labhairt leis an maor taobh líne. Agus anadaí a tach an páirce das Na Gaeil Óga. Cím híos Ciarán ó Finé. Agus a tachtasteach das Na Gaeil Óga inis gan second ag. Agus ina chog a mogar idir Bertwanisteoir Ciarán ó Finé. Agus iad a caintle chéilinn san, na a go dtíirech cad an talagar a bhí acu ach raig leis an nimar té buaite Ceannais ag Clann na Gaeil báta bháin eile. Agus iad a glóiseocht isteach ag garthamach mátá fachta Ceannais a ríist an san ag seánna ní huile ach an ceann san fóríl. Agus amach go Harris an lína chúig bhíad is dahadanach ag buaite Ceannais a ríist ag lára ní haisí do Clann na Gaeil. Pas tucha amach a Joe chéilí ní chaisiide an san. Í sin Ceannais a ríist Joe an dástúa idir an dástúa a ríist sciar na caide buaite ag Clann na Gaeil báta bháin eile. Iad a glóiseocht ó ghuine go duine go hanaías agus puinte eile fós fachta acu. Tá siad anna faointeálta ar fad lena gearrtaúir dóibh. Agus sé a héníag inis ar chláir a scór acu. Agus an chiad le don chiad le caite inis. Hé sin garthamach go maith inis agus Na Gaeil Óga. Agus an dí take chun páirce sin céit ní le láid. Agus iad I lorog glóiseocht éigeint an sa. A cha sin garthamach agus garthamach go hanamha ag an
lán chulaí sin lán ní chuna chúir agus é sin tucha ché go éhan ní an le sí seo lán de cheol lán dána mó hús an sa agus céileann fantasúas I meas na dosathe seo seánna ní thuile inis agus an ceann san buailte agus buailte fóraíl ag bláinid Nic Ochaí mar sin kick amach eile do Clann na Gaeil agus é sin tócathe ag ní chorragáin amach leo náda leo agus é buaite Ceannais ag Clann na Gaeil ar ríist Seánna ní thuile agus iad a glúiseacht óghine go nina haise ag Louise ní argáin í argáin agus é nadathe sa líntán agus sin báid é bhí tí stáilm do lár do Louise an sa agus Bert anadaí a tachta isteach an sa seo I bhí fithe Halí scorlógus ólam atá tachta isteach agus I bhí fithe tí sin tes ní mhór a chuú agus well is dócha chance a thuirt dus na mleorí ach le mleor cho cumasach le Elí scorlóg a tachta isteach ní thucaigh rudaí Cuoin níos fosa dóibh agus éabha ní áinle a fágant na páirce agus well a dóhan dianta ice sin níl deire dianta ice an sa an deire seachtainna seo bí siúrálta gáit níos Clann na Gaeil báta a bhain eile se Elí scorlóg an ceann san buailte lena deasóg Harris an trasnán agus sin puinte nafaseach an son na nuairtí diaag imirtha méthe seacht a dóíag inis a hána somas go maith agat sin tí puintí diaag éidead agus fé bhain fiche nómant an Cluiche imithe siad anna faoin táilt ar fad leis na passanna seo siad istigh sa cheannóg báilta a bhain eile hán hochtú báide fachtacha an son agus iad ar a ggóir le hénig ní fion marcáil anna scaoilte ar fad an son agus well ní féidir son a bheith chós scaoilte agus siad istigh a ríist an sa an ceann san seolta Harris an trasnán agus an na méar cúil anna bhridúil anna gnóach ar fad an sa an déobh san don máideach go háirithe agus an déobh bhile na dungart well Dardas na méar cúil an déobh san mogatéibhe chun ó caifí mar siad a gaiidí 6 fuór an sa seo chuin Clann na Gaeil báta a bhain eile pas fanna talún an son isteach I Joe Louise I argáin nach bhín ceann se bugáinín beag scaoilte agus cic amach eile a bheith fós ag cuimhe ní chorragáin agus bhfuil sin anna cic amach an son amach agus beidir go bheith míist an chiad scóir inis os Na Gaeil Óga tá sé ag Iadín os nodig inis a sí sin ar a dí halóthús an sa agus í róláidir sa glecin san bhí Clann na Gaeil mar sin cic séir an sa ag ní luithe níomh an ceann san tóca i gara agus ceann san iadín os nodig inis a sí sin i gara plias de hóile fachtan san aice raibh sí róláidir ní raibh nó an raibh na a ceann slí cad a cheapan an réitóir ach cic séir amach a bheith ann ar deire go tre gur bhéad í os nodig róláidir an san sa glec beidir raibh sí a brú rimpe péisce le Clann na Gaeil inis a dul ar an bhrithún sí bhainid ní cochaí inis Bert curtha dithice sin agus amach le a sí fiochan suas fechan do bhfuiléine a choirí leistigh tá go dain Louise I argáin inis agus á sí garthisteach an ceannóg bhfuil báide eile fós níl be sí sásta lena puinte ceann san seolta Harris an trasnán agus fearr an leigh beag bán tá sé anna bhridúil ar fad fé mar deidim
agus Ceannais ríiste có sin Holly Níomhacín an captain Ceanson tá sé buithe sé ar th fad buithe tá sé dultaisteach na cínearin agus be kick sé amach eile fós ag an máideoir agus anadaí eile a tachtasteach sin cáit ní grífa a tachtasteach do Clann Na Gaeil agus fémar deidim bhualach mór anadathe ag Clann Na Gaeil agus a fágan na páitin son Louise Na Gaeil agus há siad isté go ríist in isin sa há bert saoir leistigh mar chin siad iad duine có eile scorlóg an ceansan buailte hí an gramús an anna chrám téiste an ceansan a bhuala agus dá bhrí sin bec bhil há pointe cadathe ach cin an réiteoir nóta don gramús son mar sin 8 diaag inis I guess ge Clann Na Gaeil an na córsin in son más maileat muintir chunta na mí agus muintir na príomh catharach iad á dhéachant le chéile agus an ceansan bhfuilte isteachan chúine Cáit ní ríomh an sanna stig agus iad gartha isteachan is bhfuil sé Ceannais níl sin cosint níos fearr os Na Gaeil Óga ach an pasan bugáinín beagráscaílte isteach leis an líorthóid a ríist cad a bheith an sa ag iarracht chuig bhíadar is rá scór an son ag Clann Na Gaeil Cheir an neomantís fithe den giad le imimehan sa agus á sé feide scireabháistí a chahabh an sa an ceansan tóca agus tócathe go puinteálta ag Clann Na Gaeil seo cáit ní ríomh agus í sin sleánathe an talúnach an bhfuil an seilibh cimeáta rádacha níl há cic sé ar isteach an sa ag Clann Na Gaeil an ceansan tócathe agus bhíon marcáil anna scailtin son báta a bháin eile sí te go bháil leis an líorthóid ar an dalamh mátá agus is go mó Cad go an Peil a Harach chúthénig ar an dalamh an seilibh Ceannais sin sa screabháistí a chahabhaige sé go scorlógan is ach brú áchar irthe sin cai sí dul siar há bert saoir an son ceansan ard bhfuil an ceansan crín níl an ceansan ar gheis agus ar fóríl mar sin Clann Na Gaeil fós a déobh leis an gúig faointe dhéag san gan tracht ar an 8 máide an seilibh buaitin san acu Sarah mé chaabhánach an báta san an seilibh pachta acu Cluiche beag ar an mrú damanta ortha le chuig neomantí fiche an nuas inis mar sin Jasló puinte nó scóir éiginnta gáilt Sarah ag deire leis an giad lehan sa a siad a gcuine na gaotha ag gcuine na báistí agus amach leis an líorthóid an sa cimeáta síiste an sa agus ar neis a ríiste isteach cho fada le éadaí nó snodig brúach ar irthe riail an bhantáistice má bhíonn sé bhaithe seilibhann san ag éabhaní rion Ceannais an sa ní luithe í sin sleánathe an talún agus be cic séir an sa ag Na Gaeil Óga sé neomantí fichead mithe míid fós a fnacht leis an géalscór éadaín ó snodig leis an geansan tití sé sin i míalháide déach sanna bheith dain téarach fós ach tarach ar chosantóirí hir ige maná na mí agus iad breachún pórdach an túnsaí son a bhuacha bhfuil sé fachta Ceannais ag Na Gaeil Óga hága dain agus há sé an sanna có níomh ní luithe leis an gic séir san ní san bagáinín beag ró ard céad na gabhain á dhearras san amach agus amach leo báta a bháin eile Elí scorlógan san báta a bháin eile agus iad buailte ar chlíháin na páirce célíní chasadin san ach beag cic sleasa an sa ag Na Gaeil Óga Séir mé chaabhánach inis agus sáthúirt ní luithe inis níomh
Fiachan suas a fiachan bhfuil chomhraí cór láidir gaotha Clann na Gaeil an sos a chiad le. Agus an réiteoir chunig searóid aigeantain san nar haithin leis agus duine de mbeoirí Na Gaeil Óga sínte an dalamh an son. Bhí níomh ní luithe ístáilm go bí agus gleite isteach an locht leis. Agus duine do bhunáach Clann na Gaeil gortathe san chomá agus tuairfar na hen chans dóibh Tráchtaire a hénig. Agus an réiteoir hénig a tuairt na hen chans dóibh Tráchtaire a hénig. Níomh lí luithe fós ar an dalamh agus bhí sí árnach san neamhirt gin Na Gaeil Óga an son le cúpla nóiminte nuas agus iad ar theoir a giad scór an sos a chluithe. Tá na himneoirí ceart go leor anois agus an réiteoir a caint an son le blánaid na cochaí. Agus ráileo é thóg an bog beidir agus dus nou ik een nummer reached en zo, leg kick zeer, dus Na Gaeil Óga. Och nu moet je veel gele, dan immert zich hier leg katje en zo. Agus Na Gaeil Óga, dala die er geheerd scoren gaat. En count zijn mee aan maar Harris en Tayavline mata. Agus een mag le Clann na Gaeil, beetje zijn die er beidir pointe a chuireach dahad pointe chláir scór a gháil dóibhre mission sos le hama. Siad a bhd go mór in éidir in uachtar an sa. I Cluiche Ceathrú Ceannais Comórtas Sóisir a chu garthamach an son I gceas Na Gaeil Óga. Agus I ceann san tócathe amach acu. Gheas leo scór éigeanta chuir ar an gláir rimis an Bhí le hama ach an ceann an láidir an báta san ag eile ní cumáis agus é churtha chomh le eilís gur lóg. Inis íalathe isteach sa gan duine nádaanaí na timpealtha cáit ní rí faoi sin sleanathe an talún agus beag cicséir an sa ag Clann na Gaeil. Agus an tám nach mór caite an sa an ceann well. Ní an si puin stadéir, ní si puin críanacht leis an íoracht áirithe san ceann chur ar fóraíl mar sin Clann na Gaeil fós a déamh le 8 díag amach leis an gic amach cé chu gur bar leis an ceann sa há se an ráscur an na chlibbert an son cic séir do Clann na Gaeil an ceann tócathe amach go clíá an haul na páirce an son haul há ana ní chuilinn agus I sinna dul a ruathir de hénig. Dín os nodig ha sí seo tééis lena cearta thuirte bhí anna chiad lethace sin cén a raibh an líorthóidedal na teo go ró vinnic agus inis mar sin sinna tócathe go tappaig ag Clann na Gaeil. Itá a dul ar an núnsaí le libí ní chealla há bert tiúr séir an sa cáit ní rífa ar ghuinecha istigh ina chéanna dhéanaar agus an trasnáin bhfuilte cé agus é dul taisteach an líntáin de rím an testáin agus sin an néú báide feachta ag Clann na Gaeil an sa chiad le agus well Díorhann go raibh job ibre le díanamh agus Na Gaeil Óga an sa dara le agus túair job ibre an scór lehama an sa I Ráth Chairn glas na mí an fearn baile Clann na Gaeil Néháide agus 2 pointe díag Na Gaeil Óga fós folamh. Clann na Gaeil a ríist tá siad má anna faointeálta leis na passanna an ceann seolta Harris seo chu cuman na nach mór chothó cían na 2002 bunaí Clann na Gaeil tá siad éile isteach a ríist agus ábáid eile feachtacha éh buirte ag Clann na Gaeil bát bhain eile
iad a bhuaiseacht ó ghuine go duine go hanaías agus puinteile fós fachta acu há sé heile agus iad a bhuaiseacht ó ghuine go duine há sé ag Louise ní Argáin í Argáin agus é nada his a líntán agus sin bhí siúráilta gáit níos Clann Na Gaeil báta a bhain eile se ealaí scar lóg an council buailte lena deasóg Harris an trasnán agus sé anna faoin táiltar fad leis na passanna há siad istigh sa cheannóg báta a bhain eile há hochtú báide fachtacha an son agus há siad istigh a rístan sa an council seolta Harris an trasnán agus an Louise í Argáin inis agus há sí garthisteach an ceannóg bhfuil báide eile fós níl be sí sásta lena pointe Council seolta Harris an tras Bert Túr Sairn sa cáit ní ddífa ar ghuinecha istigh ina chéanna dhéanaar agus an trasnán bhuailte cé agus é dul taisteach an líontá
Seagdain fáilte for nation sa agus sin tí an dara le a hosnú sa Cluiche Ceathrú ceannais seo I Gaeil Comórtas Sóisir Peile na Comórtas Peile na Gaeltachta agus well maná na háite Clann nGael go mór chun cín agus iad inis a dul an núnsaí báta a bháin eile iad anna bha ábalta na passanna a sní le chélann san sin alí scorlóg le na dara pointin sa I hosna sin chluicheach a síta chuisteach agus mjór anna chumasach gan dát. Agus fé mar vís ráilivit réhin chiad lethe pobl mór ionadaithe an sa ag Clann nGael ach dar rialach an Comórtas ní féad leo ach cúigear acu a thuirtaisteach dá bhrí sin cai siad fannacht annach dómh sa thar an mínte cai siad fannacht go dtíon lámáireach chun blaise don imirt a gáilt se chuin Na Gaeil Óga ní scóráildar sa chiad le cai siad nó gheasló rud éigeint a bhainte an dara le nis mar sin iirecht an son leithíirecht a cha leabhlacáilta agus éidir go meach chansan sa agus Na Gaeil Óga fós bhí droch an go bháilinn son Sálim go bí Iadín ó snodda go bhí garisteach an báta áirithe son a bhí cad dhéanana go réiteoir inis dhéanana sé cicsair amach nó cicsair isteach a bheith ann cicsair amach a stólim agus buitóirí an chluicheá seo cicsair isteach an san nach an ceann san bhfuil Nuair bhíon rud í dul a chuine bíon na héanana dul a chuine bátaí agus an ceann san curtha fóraí ach fé mar bhí rábig buitóirí an chluicheá a gcuine naamh Columba sa chluiche leithcheanna sem máireach bhuaidir son chuman Ráin bhil curtha na Gailí téis an breise sa chluiche Ceathrú ceannais eile níos slóthe inniuh bhuaidir é sin cúgdaíag le 6 an 9 mar sin Beis siad san Tráchtaire go maith máireach agus an chluiche san dulta go ham breise agus well ní raibh an brú cíanna Clann nGael sa chluiche áirithe sa mar sin beis siad san pasbeag níos a seáilte ach níl an chluiche sa cíochnathe fós mar sin beidir nach cheartm rá fós ach bheith éirí leadar a son más bhain agus hós Na Gaeil Óga chun an chluiche a bhuachaint agus mar bhara gach donas dóibh son duine dáine mneoirí leontan sa agus is stólim gur bí éadaín ó snodda go hán agus bhfuil bhí sí sin nútáilta fad dóibh le na cearta thuirté nuair a fuair sin líor hóid ach ba leasc le Na Gaeil Óga agus le Ciarán ó finé an sol leistíos dó mí sinna chaúnt a sí éirithe ina seasamh agus na bhfuil si a taachtaíonnta a bhlín is tólim go bhfuil agus bhfuil trobhfuil cearta sin dos Na Gaeil Óga agus se í tacht go dtíon taobh an san agus í gortathe agus bhé mar a deirim í sin mar annach chaúnt an san dos Na Gaeil Óga nis mar sin Clann nGael níl gortathe Na Gael nóg a chur isteach ná machar san Halí ní bhaicín an san na garatíad stó le cheorcail agus á siad is tigaríist an sa níl mátá sin anna fí sa cosanta an san hir Sánim go sífar ní bheicháinna bhíon san hir agus cicsair amachchan sa gáil a gaotha inis mar chóir agus Na Gaeil Óga Beis níos fosa a chu son scóráil ná mar a bhí sa chiad le seo ní luithe agus é sin a thuirt go clói ní rífa inis cé sciire na caide buaite Ceannais mátá agus caiilte agus ge Clann nGael agus seo chuin inis nóil ní bhuií agus í sin i ddíorigh dul chun cíine anmh sé mai caibhánach leis an past san nach níor binning ceanna bear bhfuil sí riamh
agus go dain in Council ó Chlann Na Gaeil níor sé ró únta chomá bhuaig nóil ní bhuirí in ceann áirithe san fu sí sunk sa rám agus be kicséir eile isteachad sa agus Na Gaeil Óga é sin gearthamach mátá agus sin anna chosint ar fad níd an giadúirin sa ompránóna an Council seolta amach go test ní bhar a chó agus amach a ríist go seánna ní heile an Council pasláivisteach a bert ialaisteachan sa cáid ní rífar chuinnecha pas amach an son ó ile anna géar an son bhí céilí ní chasaide agus an Council well an Council seolta Harrison Trasnán agus well ní na scór na tacho tapig céanna dusna de Chlann Na Gaeil is a vísa chiad le rá faointe fachtacha nach mar sé nómantí hí ráta scórála a bhd níos fear nó níos tapúlacha sa chiad le há siad an saithiste go ríist an Council buailte Harrison Trasnán sin puinte anna bhrá a ríist an son agus well beidir gráidir a géisteach lum ach sin sin rá faointe tapig fachta acu an son agus buaite Ceannais a ríist an son acu libí ní chealla i garisteach sin pass álainn an Council buailte neadathe sa líontáin ag seánna ní huile agus well sin báide ibidé dehanis ar chlár na scór agus báide agus cheir faointe fachtacha sos sa dara le agus sé nómantí caite se chuún Na Gaeil Óga inis an Council buaite agus na cosantóirí báta a bháin eile rialann vantáistin socha agus adóg séting an réiteoir siar letar sé sin caithir an kicséir a hógann tannad ceart scorlóg a tógann tín chin sin agus an Council anna faoin teálta seachan na hapadúrach linn riamh bhfuil an Council Countathe go tá go dain agus bhfuil siad a géalúisteach sa cheannóg báta a bháin eile an Council buailte ach an Council buailte ar fóraíl agus beag Cluiche níos suchrú ná ag Chlann Na Gaeil amáireach Cluiche le Ceannais agus iad a dúirigh an dar a Comórtas a chéile a bhuachaint sa rád sa a siad ialaisteachan sa báta a bháin eile iad amach ó chuine go duine an Council buailte agus buailte Harrison Trasnán agus sin puinte eile fós ag Chlann Na Gaeil dehanna díag an isise chu Bámid ní chaisil a fuair in ceann áirithe san Nis Na Gaeil Óga siad sin iadín os nodig sí Ceannais sin san agus nis mar sin an passan óscailte róíisiil agus níomh sé puinteálta go leor ach se chuúníad báta a bháin eile ach a ríist an pass dearnach bhí sé rá scailte ar fad agus in níos leo báta a bháin eile seánna ní huile inis agus an Council seolta amach go clíháin seo na páirce mar a bhfuil céilí ní chasaide i garisteach agus spás inis an sa cortes ní bor a chuach an Council ar fóraí agus an spéir a duirithú ríist agus é éirithe chun gaotha se in ilchas a an ré san nó chun nuirtithá sé adulta le dénúmatí nuas a daon os nodig go dtíar gin Council Ráiteanais a ché fachta ríist ag libí ní chealla há siad istí go ríist an sa báta a bháin eile agus báta a bháin eile blánaid ní chaisil dar a puinte as a chéile fachta ici sin agus sin de I fiche inis ar chlár an scór agus chuirch sé an paca lasú a gcuoine roit an 10-10-20 ná bach son cé
Bwyr siad o chwma erin barcan so gwbwyr siad cwpl pacad o'n lasw gyda'n nish mar sin Na Gaeil Óga iad y lorog ag iad sgôr yn so os nodig baut o fain ele yn cawn sy'n bwylt istach o John y Chairn oegi diatach son o fe dain cherach ffos ach fe mar a fi o hws yn chlohe yn so yn lun y lan chŵl agos gyda'n yn lun y lach chŵl y Clann nGael an o loider an o fwynt ar fad o hef mar cael o ach yn cawn sy'n bwylt y Ceannais agos Na Gaeil Óga agos iad sy'n Nís fearn sos a dar lel yn y gartu hwrt oif gan daut han chóir gwyhys yn o co. Agus ha cic ser yn soch o co. Dyn nhw'n ti gwyle imihe erin glogan sos a dar le. Nish mar sin. Ha siad i ala hisdach yn son Na Gaeil Óga. O fwyl badi o co yn fwyl yn cawnson bwylte. Agus bwylte fan a talwn. Ach ar fi ofri yn teil dof son. Fórí agus cím ibre hochdiog Na Gaeil Óga. Sin Kate ní le lawr a tachtasteach agus fágant na parki yn bauta áirithe sod an bedaro bauta más má le tá iadín os nodig agus well a raibhínte tucahice an son le na cearta húrte ach ní raibh séf frist ná feic mar mar há furin soch Clann nGael anna láidir agus Siad son y fiach yn cwn cyn ys doch o gwyl siad y cyn of hana heinig yn glyhu lech anna siamarioch agos beidir mar sy'n hein yn glyhu canis delwyn siachwniad yn ish Clann nGael iad son a dol yn unsi le libi ni chala libi ni le an stad le he wel ha peilte teilte egen ruhar so ach an cawn son lle agos fór il agos wel ni le an fwadi anta fe mar a dirach Martin champion i'n heinig Fós y ddweud leis yn dermode agos fehe pwynta son. Ha sé bwyrt Ceannais ag Clann nGael ni fechain yn ish bert a iach yn lle agos cicsair fachta yn socha co yn cicsair sy'n toca hego tapag i Jo Noel ni wedi ach yn cawn sy'n garhamach o rhys dy Clann nGael swas chofada le Sean ni hile yn cawn sy'n garastach fós yn pas toca hwa heke Fiachant I Jo na sprice an bauta áirithe son agus an cawn son Harris yn tras nán ele ní hóheile stóla me fór an cawn son agus anna dí ele a tacht isteach an so anna dí an taobh agus gan na hainimach an son mar gan daut ní de réid an chláid a há na hainimach an so Iver seacht Clann nGael níam ní choláin a fágant na parke gus seachúniad baut a bhain ele pas isteach a John y Chairn oigi ní siad sásta leis an de máide a háfachta co an cawn sy'n bwylte ag ali sgorlóg agus heach ní seachráte rom ná áidir sásta leis an de máide sin héan bháide díag an ish agus sin héiníag a fithe héan an ishe co sin Chere fwyinte is lechiad, fer yn afwylid cych na he fós, agos ali le cawn ele fós yn son. Agos chino yn ti diag, imihe inish sa dar la. Agos yn pasan ysdach, cyrysdach, ag Seanna, ni hili. Jo planet ní chaisilecha a machló a rís bauta a bhain eile láir ní hí ach séra mé caibhánach an son brúach a he Sifra ní bheacháin an son agus cic sér amach an son an cean san tóca he sin anna cic sér amach an son chofada le méri ní bhilacháin agus seachúin inis Na Gaeil Óga a siad fósa feheb lena giad scór I bheall ó rud éigint a chur chláir na scór síle ní bheag léinis agus sí sin a chur idir éha ní rion agus an ceann san garthamach agus go láidir an son agus
gansaí stracha hin son agus Council tóca ach scaoilte an son. But Ceannais agus Na Gaeil Óga choríist an pass son scaoilte agus well be siad a tréáil ar na passanna son mar ní róidir an bhfuil pointáilta a róhaint inis a chun céilí ní chasaide inis agus aimrá séir leistigh deach ní bheith sí buocht an bassan roiig le eilí seirlach an Council tháiil tá sé sin fachtaigh sgur lóg an Council passan bagáinín beagráir dó banna lé agus amach leis Na Gaeil Óga ríist níl mar tha sé buaite Ceannais ag Clann Na Gaeil báut a bhain eile an Council buailte agus an Council cíochtathe istigh an líontáin sin. Tá sé an báide inise cosan le chur leis an pointe is fithe Na Gaeil Óga inis an bhfuil an scór san únta san scór lena bhfuil mí de feheh ó hús an sa chan sé libh an bhfuir an mí cheart Clann Na Gaeil níl siad san te stad ó hús an sa an Council buailte ach an Council bhfuil ní raibh son ina scór ná ní raibh son ina feasach iad ag seán in ní hiile agus be kick amach eile fós ag cuimhe ní choragáin sí anna ghnóthach ar fadan son nach an Council buailte Ceannais ag libí ní chealla an pasta go bhhaithe an Council buailte ach an Council róhearra amach leis an gic a ríist ach isteach le Clann Na Gaeil a ríist báta a bhain eile sgur lóg í sinna déanamh stepio grinkin son anna bhlacáil an son nach bhlacáil coise béidir agus an réiteoir dul isteach agus be kick sé an sa ag Clann Na Gaeil agus an bláinid ní chaisil chun an Council a thógant tá na choraici sin ar an imirt a háine síisteach agus sin pointe eile fós seach nómantí diagan is immerthe tí nómantí diag nó mar sin fácurthe ní ghóilm go méid puoineam cúte buginn sa chluthe áirithe sa agus dar na áilmhór idir na fórne níl Na Gaeil Óga te stop fós seo chúinead inis brú anna bhrúach ar éhaní rianaan san agus an brú san tora ábhara ag Clann Na Gaeil an Council seolta isteach a Joe seánna ní hiile sgur lóganis Tá bert túr leistigh de seo duine có céilí ní chasaide céilí le an Council agus thara sin trasnáin agus sin anna faointe ar fad céilí ní chasaide bhfuil am anna hóca leiche seo ó hús tá sí má hábaltain Spórt a gimmart dúir féin ara agus níl deire díanta cé an deire seachtaine sa fós Na Gaeil Óga níl siad stoppa fós Council tá siad fós a seileh se Noel ní buí an Council seolta isteach se níomh ní cheanna sé siar inis go séra mé chuibhánach i sin bhfuil brú beag sa ráman son beidir go raibh a seileh fós acu ach rialan bhaintáistin sa aice ní bheith cháin inis ag an Council ní tháinig faice ábhara mar sin roiith siad siar chun an kick séir sa a thógant Doubt Wallach mór chluí le fiscin to goibhann Sathairn Spórt TG Ceathair I go havenn deir an seachtaine an Council buailte agus buailte an líontán agus well téis le chiad nómant nach mór an chiad scór fachta I gceas Na Gaeil Óga agus báide mar sin héin mar sin an bhearna laidathe de bheagán an sannacha báide fachtacha agus well é sin tíiltecha as an méid hadíanta cod do Comórtas Peile na Gaeltachta ó hús an son agus inis mar sin den giadúr am ránóna
scór fachta I gceist Na Gaeil Óga. Agus fágan son náfuil atartha inis ach sé faointe agus lechiad in na hánta ach ní luhamí dé sin seachún Clann Na Gaeil inis be siad son an díreach seagra úrtar bháide son Na Gaeil nóg an count san buailte agus sa buailte airis an trasnána go well hapatarne seagra pointe fachta agus son mar ragra an bháide son os Na Gaeil Óga agus well ceandas na gárthas mótha cluiste a gcuineann sa ó hús an chluithe fachta ag Na Gaeil Óga san scór san na gáil Clann Na Gaeil dú sé beidir ag an báide san sin pass anna bhreá trasna go scór lóg an count san buailte an count san stoppe ar an líne agus amach leis Na Gaeil Óg báta a bháin eile Ross an son go Cluiche hawl na parki ke bhuaigh an Rossan bhuaigh Clann Na Gaeil bhuaigh brú acharir himátá bert á dhéchant le líor hóid cimeata hir ó adacha agus níl cad son a dhéanamh count san tócathe agus gála gaithe séide inis I gcuine Clann Na Gaeil mar sin caiise é chuid briúisteach bagáinín beag eile seánna a chur saolansa go Cluiche seán na páirce célíní chasaide inis faointe fachtacha ó chéana bhíon bhfuil an dara ceann fachtacha tá go dainn sin anna faointe ar fad agus well anna chluithe caidimartha ché sin an sa tránóna célíní chasaide an hóca ar fad le agus well Meor eile leontan son ní an gnó hála sé sin inis ach I meor an Gaeil Óg leonta an son agus well am cinnte go muine siad sásta bas an deire seachtainna so bhíochas go bhfuil an chluiche á Gaeltachta agus Gaeltachta fad ó riamh buine siad sásta as an ceol agus an rinc agus an rúngás is san áil phobal agus Páirt lárnach acu na héimhlíonn Na Gaeil Óga lena gcearta thuairt dómh bíonn páirt lánach acu sna chluiche ach níos a háchtaí ná son bíonn anna fórtachas sa chleachta agus sa chreice bhíonn sa na héan bhliain ag Comórtas Peile na Gaeltachta atá á ritheann sa I Ráth Chairn agus sa cheantar má gúir gan dát ní leor an ghort caide a bháin do Comórtas Peile na Gaeltachta I hiile Ceathrú a tíó ceathar do ghirte bheithe acu agus an Comórtas áthra an Sathairn Ráth Chairn agus an nábuí agus chomáile sin I maiile géib chomá níos mar sin an sellibh agus gáinúmantí nach mór tínúmantí is fithe imirthe an sa ag Clann Na Gaeil an do rácham an Gaeltachta an tá a gún tenamí Wolftón an ceann eile it san bunathe timpeall ar bhaile gib agus beic rud lerácha son sa chréoch Comórtas sínte há Clann Na Gaeil eile histeachchan sa báta a bhain eile I sciorra I sleanú agus an ceann san ábhuaile chu agus amach leis Na Gaeil Óga báta a bhain eile buaite ar náis ríiste go báta a bhain eile Clann Na Gaeil in dhíon a scala an nuas an sa ortha an ceann san lagaíocht ar deide agus dalta ar fóríl amach leis sin gicamach an báta san agus sin anna faointeálta Cuimhe ní choragáin Is gnóí a bhaid an sa ná teasa pléamain I máide Clann Na Gaeil sí sin I bheith cuaramach an son ag jo síniú máí beidir mar sí díomhaoin go maith an sa agus a fiachant bhaim síos ar teasa pléamain báideoir Clann Na Gaeil tá sí go deine górá cainte leis an mair cúil mar náfuil puoine le díanamh céach chun dá bhile an báir cin sellibh ag Clann Na Gaeil agus iad san beidir go médíist I ddíraigh de buinte is tífa hiidiráilt san me siad cíochnathe á puinte is tífa hidin sa fachtacha an ceann san mátá ar chlé níthe ar dheis agus ar fóríl
samach le cuimhe ní chorgáin bouta a bhain eile. An ceann fachta ag céalaí bouta a bhain eile, an ceann buailte ach an ceann buailte ach níl sé fris mar há idir go gluisin sibhan son ar microfóna há gála gaithe séide inis agus há sé séide ag gcuine Clann Na Gaeil agus ní bhíonn sé chomhtist céanna scóráil ag gcuine na gaithe fé mar as óildíomh sa bhíon a gcuine a lí scorlóg an ceann na raibh siad thuirt fé bháid ach an ceann well nadidir chunas mar chuig an ceann well an go bháil an cosantóir leis an ceann agus beidh cic chuig bhíadar is a dahad an sa ag Clann Na Gaeil an greibh eilí scorlóg a thuirt fé faoint an bouta áirithe son an ceann bhí blánaid in na bheithe stig bhí an cosantóir in na bheithe chomá Slúanna jas bailithe an daobh hauld an barcin sa an Cluiche sa a ghaide ceann tócathe tapig ag Clann Na Gaeil ach róthapag beidir agus dulta amach Harris an taobh líne sé dómatí is fithe imirthe an sa agus an chiad ceann de tí Cluiche a bheith an sa bhealach YouTube Spórt TG Ceathair beag Cluiche eile a gcuine an sa Ránóna agus Cluiche eile a máireach a gcuin chum eile Cluiche bio ar an telefís máireach agus san déalúin beag na Cluiche Ceannais ar fad a gcuin beag Cluiche Ceannais idir ránach beag Cluiche Ceannais sínsir na man agus Cluiche Ceannais Sóisir agus sínsir na bhar le fiscin bio ar TG Ceathair déalúin ach inniuh dé Sathairn agus níl an immert tíoch na fós an sa gcuin agus ráta Cluiche fésta caide fésta Peile an sa ar wacharí méhan na mún a gheiscinnta gcuin ó Ránóna a réid agus cuidas na Cluiche san an taobh go maith ach Cluiche eile anna chóngrach an breise ficithe gcuine cuidas na Cluiche agus sconan na mleoirí tacathe ó cheantar Gaeltachta ile na tíre a siad an sa ó forchláige agus ó chorcaige agus círaí ó Mghaileh ó Chunta na mí ó bhí ó hir chonel ó bhíal feriste agus ó bhlá clí a chomá agus na fórnar fad litimach ar hénig chun an óir a gomainn agus a gleobanna an nochta agus a chosintin sa ag Comórtas Peile na Gaeltachta Clann Na Gaeil inis a siad nó táilta ó hús na himmartha an sa an ceann fachta i céalaí ní chasaide siar a hain si ceann isteach go lár buí an ceann seolta Harris an trasnán ag blánaid ní chaisiil agus mar a dúirt ní hosta sin Cluiche ach tunna chur anna bhuaracha ótháina sí isteach sin ceann ó cúg do faoin tífachta cin sa dar le is Na Gaeil Óga báide fachta có cúg nó sé den nómatí ó hin as le scór eile a chur leis sin chosint go láidir fé mar a bhí ó hús agus nómant beáí le cos nómant fáca hin sa ag le Ceathrú Ceannais Comórtas Sóisir na man nes níl deire díanta an sa ag Clann Na Gaeil bhfuil an hábháil ar fad an son istig i máide na Gaeil nóg ag cuimhin í choragáin mar bhí Clann Na Gaeil éile isteach an son agus eilí scorlóg bháin de cheol an son ceann dulta Harris an taobh líne agus dáibhrí son be cic sleasa ag Clann Na Gaeil be se an túnsaí dearnach a bheige có ceann fachta ag eilí bouta a bhain eile há siad éile isteach an sa an ceann buailte ach an ceann ar chlé agus ar fóríl agus ag gluhéile bheith díostá cháiseamh son nach bhfuil maithe míad róibhí na cúplaíochta a churadar ar fóríl mar éan a raim sí an rábáid íag agus sé
pointe is fihe, well, Mohammed Cúpla iarcht ar fóraíl roimh. Seo hiad a ríist a dul ar an únsaí. Bé seo an túnsaí dearannach bhánaid báta a bháin eile in ceansan buailteacha agus in ceansan buailte Harris an trasnán, well, sin banna háte se lábha chur an áde bhánaid ní chaisiil le tosnú máireach, mar anna cheannach chur ar fadacha ar an gluthe so ó tháinig sí isteach. Siad cíoch na hefós. Chiapas go bínéan túnsaí dearnach a bhecha có an passan isteach a Giovanni de ríist báta a bháin eile. Sellh fós a có mátá. Siar hinse go blánaid báta a bháin eile. Nis sin pass láimh in maith brú áchar irthe mátá an ceansan buailte ach an ceansan ar fóraíl a bhfuil. Adar hín dá bhair a fiachant ar a chéilean san an ceansan ar fóraíl go dainn agus iad a fós It of leis an dóí aga fihe seacht, amach leis an leorthóid go lár na páirce, agus inís le Clann Na Gaeil báta a bháin eile. Ceansan fachta céilí ní chasaide báta a bháin eile eile histeach go seána ní hiile seána trasna bíal a bháide leis an besan san é fachta hana se ríisteacha. Passan, bhil sé róscailte tá, ach raibh rial an bhantáis dawn bhí ar san réitóid. Agus an gansaí stracha his siar an san ní haithnín sé sin leis na jobs a hall astíos dom. Ach, ní go sanna hana dóig. Agus blánaid chun an ceansa a thógant. Ceansan buailte go neafaseach Harris an trasnán a cis sin. Agus sin That's a been on 6 pointen on 7 pointen afwachten. Ik plan niet gassel o hanisjes dag. Dus gaan we door tot geen wien. Precies in verder host nu vanmorgen. Stachlo reached buiten of een elle. Maar met de naam Koetje van zo goed. Gewoon met de naam Koetje van Katje. Kansen boeltje. Istach Joe an bháide ach an ceansan sábháilte stíige cuimheh ní choragáin agus hain son leis Na Gaeil Óga leistíos dom ach cic sé amach an sochaáin níos mar sin an bhfuil pointe bhfuil báide a bháin eile únta rimgéidir na himartha an sa seo hiad a dul suas ó ghuine go duine Ceannais idir éhan í riine agus nuail ní bhuií an son agus isteach an son go síl ní bheaglaí ach amach le Clann Na Gaeil. Choilech go bhfuil an réitóide faide ar a adóg a héide cai sé siútas tócha gus go céim i bear na háidir na fórna cai sé dul a do ré na rialacha an tasan isteach a Joe bhláin í baitú a bháin eile ach amach leis Na Gaeil Óga a ríist an pasan scíilte achas cumasan mar an buaite an chluiche buaite agus buaite gobog ag an bhuirean baile an sa Sin Clann Na Gaeil, cortha na críomha seo ag Comórtas Peile na Gaeltachta an nurig agus an chluiche buaiteá tús mai leanna hebide idir siad an sa agus tús anna hús iadadís tús níos fearr a chur le Comórtas na bliana sa agus an chluiche buaite agus buaite go bogaá. An scór deirig an sa ag chluiche Ceathrú canis chreach Comórtas Sóisir na man na Comórtas Peile na Gaeltachta Clann Na Gaeil ó chunta na mí 2:28. Na Gaeil Óga ó bhlá clia báide agus gan an fuinte. Clann Na Gaeil a ríist tá siad má anna fuinteálta leis na passanna an ceansan seolta Harris seo chuú cuman na há nach mór chothó cían na 2002 bunaíoch Clann Na Gaeil há siad éile histeach a ríist agus á báid eile fachtacha éha buaite ag Clann Na Gaeil báta a bháin eile iad a gluiseacht ó ghuine go duine go hanaías agus puinte eile fós fachta acu há si heile agus iad a gluiseacht ó ghuine go duine há sé ag Louise ní argáin í argáin agus é nadathe sa líntán agus sin bhí siúrálta gáit níos Clann Na Gaeil báta a bháin eile se eilí scór lóg an ceansan buailte lena deasóg Harris an trasnán
agus anna faoin talt ar fad leis na passanna seo siad istigh sa Chairn Óg báilta a bhain eile hán hochtú báide fachtacha an son. Agus há siad istigh a ríist an an Counson seolta Harris an trasnán agus an Louise í ar gáin inis agus há sí garthisteach an Chairn Óg bhfuil báide eile fós níl be sí sásta lena pointe Counson seolta Harris an tras a Bert Túr Sairn sa cáit ní dífa ar ghuinecha istigh ina chéanna dhéanaar agus an trasnán bhfuilte cé agus inis a dul ar an núnsaí báilta a bhain eile iad anna bha ábalta na passanna a sníle chélann san sin alíscór níos fearr nó níos tapúlacha sa chiad le. Há siad an saistigh a ríist an Counson buailte Harris an trasnán sin pointe an neis a ríist an sannacha libí ní chealla ag garaisteach sin pass álainn an Counson buailte nada sa líontáin ag seánna ní hiile chéile a bhuachaint sa rád há siad éile histeachan sa báilta a bhain eile iad amachta ó ghuine go duine an Counson buailte agus buailte Harris an trasnán. Os nad ag dtíar gin Counson ráilta neis a ché fachta a ríist ag libí ní chealla há siad istigh a ríist an sa báilta a bhain eile agus báilta a bhain eile blánaid ní garaisteach fós an pastocha huaithe fiochant i deo na sprice an báilta áirithe son agus an Counson Harristeach a deo na Chairn Óg ní siad sásta leis an de máide a fachtacha an Counson buailte ag alíscór lóg agus héach níl seachráidir ó héan in isise sin Cheire faointe is lechiad bhéidir nach bhfuil cíochnathe fós agus eilí le ceann eile fós an son mach leis Na Gaeil Óga ríist níl mar há sé buailte Ceannais ag Clann Na Gaeil báilta a bhain eile an Counson buailte agus an Counson cíochnathe istigh an líontá. Tá Bert Túr leistigh de seo duine có célí ní chasaide célí le an Counson agus Harris an trasnán agus sin anna faointe gibhann sa ar Spórt TG cethir go hafann deir an seachtaine an Counson buailte agus buailte an líontán agus well téis sin seachún Clann Na Gaeil inis be siad son an díreach seagra úirtar bháide son Na Gaeil Óg an Counson buailte agus a buailte Harris an trasnán go well ar Sathairn